Рахмет. Шедерманның сағындырған топтар немесе сағындырған әзілдер атты топтамасына, яғни бөліміне қатысушы келесі топ. Алматы қаласы республикалық 2-1 финалды көрген Жасынар Алматы. Мен үшін 2015 жылғы жоғары лига чемпиондары Жасынар Алматы. Құрметті көрермендер, ау? Құдай жан сағынғанын сезіп отырмын. Мен сені сағынып деп арнайы келдік. Дайындық өте мықты. Ей, дайындық онша емес. Неге? Не болды? Мен көлемін қысқартасыңдар ғой, айттым ғой. Қой әпі деп, жең жағасы деп отыр. Жоқ, жең жағасы әпі деп. Мына етегін қарасаң, не мынау? Не мынау? Күлме! Сүндетке отырған балдар деп. Күлме! Истамал дейсің. Күлме! Ойлайшы ана көйлегінше қысқартам деп алып кетіп әкемей қойсаң, мынандай бар, мынандай бар. Ана көйлегінше қысқартам деп мына екі жағын кесіп тастап футболка қылып киіп алсаң, науше, науше. Ана көйлегінше бүйтіп қысқартам деп әкемей қойсаң, не деген кірмейтін әзілдер мынау? Берік, сен спортзалға барып жүр дейді ғой. Иә. Yeah. Шынығып жүрсің ба? Иә. Yeah. Қай жерің шынығып тұрсың, дым өзгермеген ғой мынау? Бетімді. Ойлаш, ана шынықтыруға барды ғой. Ана неге спортзалға барады да сосын ана велосипед бар ғой, соған отырып алып бүйтіп айдап келе жатқан кезде велосипед жүріп кетеді да, бір кезде бүйтіп баспен бүйтіп құлайды да, сосын барып ана енді келеді ғой біреу, не болды деп сұраған кезде, не деген ұзақ әзіл мынау? Ой болса, арнайы сіздер үшін Жасынар Жайдарман тобы Алматы қаласы келді! Жалғастырамыз, ауруханада болған жағдай. Келесі, менің свитерімді киіп алсам, мен қай жеріңіз? Жүрегім. Болды, кешіріңіз. Ту! Ой, бұрмай ау! Ту! Жақсы! Опа! Опа! Осы өлеңді жіберіңізші! Жібере алмаймын! Неге? Жүректен шыққан ән ғой, қалай жіберемін! Жалғастырамыз Шу қаласындағы дүкен. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Не берейін? Бата беріңізші. Әзілдесіп отырмын, әзілдесіп отырмын. Мынандай путқа телевизор бар ма? Әзілдесіп отырмын, мұздай су бар ма, мұздай су? Мұздай су, холодильникте. Аха, болды, болды. Аха. Тағы не аласыз? Құрметті достар, қазақтың салт дәстүрлерінің бірі қыз алып қашу. Айналайын, жылай бермеші болдай, жылай бермеші. Қалай жыламаймын, қалай жыламаймын, мен үйдегілер уайымдап жатқан шығар. Уайымдап жатқан жоқ, қайта қуанып жатыр сен кеткенің. Жасың болса 39-ға келдің. Қазір жылай берсең үйіңе апарып тастаймын қайтадан деп.
Құрметті қыздар қауымы, сіздердің мінездеріңізді түсіну өте қиын. Балдыр. Жомарт қойшы. Басы сөйтсе. Жомарт қойшы. Қойш деп жомарт! Не бір емес екемес, а? Сәл еркелетсе от адамның басына шығып аласындар сендер! Түсі! Кетті өрін. Жомарт? Жомарт не олды енді сонша? Кетті өрін. Енді өзің қой басты ғой. Не мұн? Басы мұн? Қойш деп олды. Жомарт. Бір пүтігімді көтеріп ол. Жомарт. Пүтігім. Пүтігім. Жалғастырамыз криминалды ауданда болған жағдай. Айтасың ба, айтпайсың ба деймін мен саған. Айтпаймын. Айтасың ба, айтпайсың ба, соңғы рет сұрайын мен сені. Айтпаймын. Өз обалың өзіңе мұнда. МАИ қызметкері байқаусызда Астана қаласы әкімінің көлігін тоқтатыпты. Ассалому алейкум. Е бала. Е бала, мында келе. Жалғастырамыз. Атақты әнші Беркуттың әйелі концертке келмей қалып, Беркут сахнаға жалғыз өзі шығыпты. Туған жер менің, туған жер менің. Қайда, қайда. Жалғастырамыз. 8-ші сынып биология сабағы анатомия тақырыбы, яғни адамдардың дене мүшесін зерттейтін сала. Түкіре бермеші. Не, не? 35-ші бетті ашындаршы. Не шум мынау сабақтың үстінде? Не күлкі мынау? Апай, апай, 35-ші бетті ашыңызшы. Ол іштен емес, 42-ші бетті ашындар. Достар, тамашалаймыз жүгіруден жалғыз өзі жарысқа қатысып жатқан спортшы. Мәреге, дайындал, жүгір! Хей, қалсыма жүгірсей босай! Астана қаласы минус 40 градус аяз аялдамада. Автобус өткен жоқ ба? Жаман соғып кеткен, а? Мына жағын ұмыт кеттім ғой. Құрметті достар, ауыл кеші өте көңілді. Жаман, келе бересің. Келе берем, сағына берем бұзен. Бұл семей қойшы. Сағынып кеттім. Ей, қойшы енді болды. Не? Бұтей саған мамайдадан шек қарын тазылап бітірсін дейді. Құрметті достар, қазақта көп балалы жанұяларда ағасы үйленбегенше інісіне мүлдем үйленуге болмайды. Сонымен ағасы мен інісінің әңгімесі. Аға, сіз үйленбедіңіз ба? Сіздіңге мен үйленем деген сияқты ғой енді. Үйленгендегі қыз жоқ қой, жақсы қыздар. Анда кімше? Алтынай ше? Алтынай? Иә. Е, ол ұсталып қалды ғой. Қой? Иә, пара алып ұсталып қалды ғой. Пара кімше? Салтанат ше? Салтанат? Е, ол тақыр бас қой ол. Тақыр бас бол. Үйленсеңіз болды ғой айту.
Айтпақшы, өзің қызың қалай? Жақсы. Айсұлу. Иә, жақсы. Жүріп жатсыңдар. Жүріп жатырмыз. Күшті қыз сол ше. Ей, сол қыз молодец қой. Маған ұнайды сол. Ұнай ма? Сол қыз алыңыз. Ей? Бердім соны, алыңыз бұл. Точно ма? Иә. Алайын ба? Алыңыз. Болды, алам. Кешке жұмыстан келген соң сөйлесеміз. Аха, жақсы, сау болыңыз аға. Сау болыңыз. Елжан ағаңмен сөйлестің бе? Екеуміз үйлетін болдық па? Былай болды сен. Тұр, ағама тұрмысқа шығатын болдың. Сен басың істей ма, ағаңа тұрмысқа шыққан ес? Ей, зато бір үйде жүреміз. Құрметті көрермендер, сіздермен бірге демалып сағыныштарын басуға келген Есен ағалар үшін мәңгілік чемпион Жаснар Жайдарман тобы Астана шын жүректен.